Ũendee na ũsyaĩĩsya Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ mũthenya ũngĩ mũseo na mũathime ũla nĩ wa kwambĩlĩĩlya wa matukũ 30, mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2017, saa 7, saa sya kũkwata kyeni kya maũvoo vala tũũnengeleelasye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka. Na ũw'o tondũ ũilyĩ masaa mavũthũ ĩtina wa ekali ma kĩsio kya Olopito, kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Narok kwĩthĩwa maatĩanĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, mayendekethya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũkwata ũw'o ĩũlũ wa mĩũnda yoo kuma kĩsionĩ kĩu kya Narok. Mwendonĩ wa saa 7 nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kyeni katambanga, masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twĩambĩĩa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũvikĩie kũtwaĩĩsya ndambũka yake nthĩnĩ wa kĩsio kya Mũkũyũnĩ kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Makueni, kĩeleelonĩ kya kũmathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura, ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene na ũla ũkethĩwa ũitwaĩwa kwĩ matukũ 8 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2017. Nthĩnĩ wa ndambũka ya ĩsu, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, nĩwĩthĩiwe na ĩvinda yetu ĩtina wa ene nthĩ kũmuĩĩsya ũkemi maimwenda nĩ kana avikie kũkĩlanĩlya kuma kyamanĩ kya Muungano na kũlikana na kyama kya Wiper. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ann Mũtheu nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa ũliku. Naona furaha. Hii dunia si ni Wiper? Wiper! Wiper! Thank you. Thank you. Ngavana wa Makueni, Kivutha Kibwana, nũvikĩie na kũkomana na ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ. Profesa Kibwana nĩwe eĩthoketye mũnene wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, vala Kalonzo ũkũmathuthasya ene nthĩ mavikĩie na kwosa kura vau Mũkũyũnĩ. Nĩmũkwenda nĩneena? Nĩmũkwenda nĩneena kana mũtikwenda nĩneena? Thank you. Thank you. Kalonzo Musyoka nũvikĩie na kũmũkũlya Profesa Kivutha Kibwana avikĩie na kũkwatana nake kyamanĩ kyu kya Wiper nĩ kana matetheanĩsye kũkĩlya na kwĩkĩa vinya ũtongoi Ũkambanĩ. Tuchukue kura. Ajenda ya pili, tuongee na sauti moja kama jamii. Nĩw'o kana ti w'o? Waenda ngalĩkonĩ ya kwa ndugu yangu Raila na Weta na Mudavadi, ambao sasa mi naambia wazi, wakitaka tupeleke Jubilee nyumbani, wakubali nibebe hiyo bendera. Hamutasikia mambo ya... Wangapi wanakubaliana na mimi? I want to assure them, nikipatia hiyo bendera, nitachukua kura hata Gatundu kwa Uhuru. Mumbelukesye, nikipatia hiyo bendera, nitachukua Nyeri kura nyingi zaidi. Kwa sababu tutakumbushana vile tumedhibiti Kenya hii. Watakumbuka vile Kibaki alikuwa ameenda nyumbani, tukawashikilia. Si namna hiyo? Watakumbuka, tutakumbushana. Nitachukua Murang'a. Kwanza Wakamba walioko Murang'a ni wengi zaidi. Na nataka watu ambao wako Gatanga constituency Wakamba wawache kulazimishwa kuingia Jubilee. Kalonzo nĩwendeeie mbee na kũmakũlya ene nthĩ kana nĩmekwĩtĩkĩlana na woni ũsu vala ene nthĩ metĩkĩlile. Profesa Kivutha Kibwana nũleanile na woni ũsu wa kũkwatĩanĩa na Kalonzo kyamanĩ kyu kya Wiper. Ayasya kana ew'a e mwanĩe kũkwata Kalonzo mbau eo kyamanĩ kyu kyake kya Muungano Party. Nĩwongeleeile na kwasya kana andũ aingĩ nĩmavikĩie na kũkwata Kalonzo mbau kũte ala me kyamanĩ kyu kya Wiper. Wangapi wanakubali hiyo? Thank you. Sasa akiingia kwa Wiper utalalamika? Kijana, kuja nikupe mkono. Nitampa mkono. Kuja, wacha, wacha wewe, mwanaume. Ni mimi nimemwita. Thank you. Basi hapo. Oh, hold it. Hold your peace. Hold your peace. Hold your peace. Okay. Hiyo ni sauti moja ama si sauti moja? We mũndũũme ndesi. Mũndũũme ndesi Kalonzo akwatanisye Asumali, nĩũkwona maingũ nĩakula syonthe. Ndesi ona South Sudan, akathi akasya aumĩte kwa Kalonzo nũnengwa kĩveti. Okay. Kwa hivyo, ni hivyo, that is the way we are. Na mimi nauliza hiyo tu peke yake. Mimi, unajua, mtu anaitwa Peter Kenneth. Wiper! Wiper! Unataka atoke leo? Unataka atoke leo? Unataka atoke leo? Unataka atoke leo? Ah, mimi sitamlazimisha. Ũneeni wa Kĩvũtha nũtilĩilwe katĩ nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ, nginya vala Kalonzo ũlasimĩkie kũlikĩla katĩ. Ndilivotea kyeni kya maũvoo nĩ Ann Mũtheu. Na tũendeea nĩ kana ekali ma kĩsio kya Olopito kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Narok no maendee kumya ũkũlyo kwa silikalĩ nene ĩla yĩ ungu wa President Uhuru Kenyatta e ngwatanĩo na minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Bwana Joseph Nkaissery kũlikĩlĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũkwata w'o woo kumanwa na kĩla maweta kana ve na andũ mena mũvango mũna wa kwenda kũmavena itheka syoo kuma kĩsionĩ kĩu kya Narok. Maineenany'a na kyeni kya maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ lelũnĩ mũnene wa Kijabe Street ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ekali aa ma kuma kĩsionĩ kya Olopito kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Narok nĩmendekethya nĩ kana matambya ma mĩtũkĩ mavikĩĩe kwoswa nĩ silikalĩ ya Jubilee kwĩsĩla ũtongoinĩ wake President Uhuru Kenyatta e ngwatanĩo na minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Bwana Joseph Nkaissery kũlikĩlĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata itheka syoo ila meweta kwĩthĩwa maminĩte kũvenwa nĩ andũ kauta kuma kĩsionĩ kĩu na ala methĩĩtwe me ngwatanĩo na DC wa kĩsio kĩu kya Olopito. Sasa wito wetu wa serikali ni kuingilia kati ile survey wa kwanza wa 100, ambaye alisubdivide 100 kwa 100, na wale walinunua kule wapewe haki yao, kwa sababu tayari dakika hii tumelia kilio yetu kwa DC na DC hasikii kilio chochote kile. Na survey anaendelea kusubdivide ploti zetu. Sasa tunauliza ni kwa nini? Hiyo maneno wakati tulisikia, tulipeleka kotini, na baada ya kupeleka kotini, hiyo iko court order ya kusema hiyo shamba isiingiliwe mpaka hiyo kesi isikizwe, mpaka iishe na tujue mwelekeo ni gani. Kwĩsĩla ũthatunĩ woo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana na ĩtina wa kũkũna livoti kwa DC wa kĩsio kĩu, vai matambya o na amwe maaĩsa kwoswa, ũndũ ũla mate na mũĩkĩĩo naw'o mayasya kana maikwenda vethĩwe na mwĩtĩko wa nthakame kumanwa na thĩna ũũ kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa matukũ 8 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2017. Kũvikĩa oyu, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ve andũ methĩĩtwe maithi ũvathũkanu na ũtwi wa koti, o na ĩtina wa mũamũlo kwendekethya nĩ kana kĩtheka kĩĩ kĩikavikĩĩe na kũlikĩlĩĩlwa. Sasa, badala ya kuheshimu ile court order, wamerelease survey. Na survey amesubdivide kutoka mwanzo, na hawachagui nyumba imejengwa, plot imejengwa ama bado. Sasa wanaendelea kukata, wanaendelea kupasua pasua 50 by 100 instead of 100 by 100. Wana subdivide 50 by 100, 50 by 100. Alafu wanajipea hao wenyewe, wanapea vijana wao. Baada ya kuwapea, wanawapea namba. Kwa kifupi, wako na mapu mpya, plani mpya, sio kando na ile ya zamani. Nĩ kĩĩo kya ekali ma kĩsio kya Olopito kĩla kĩ kaũndĩnĩ ya Narok, vala kũvikĩĩa oyu mekwenda silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmavikĩĩa kwoswa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana vai mwĩtĩko wa nthakame wĩvikĩĩa kũtwaĩw'a kavindanĩ tweteelete ũsakũani mũnene, na ũla ũkethĩwa ũitwaĩw'a kwĩ matukũ 8 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ wa 2017. Kuma lelũnĩ mũnene wa Kijabe Street, nĩ va mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndi ripoti ya kyeni kya maũvoo, masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Na tũitiana na maũvoo asu nĩ kana ndongoi kauta kuma kĩsionĩ kya Murang'a itongoew'e nĩ mũmbunge wa Kiguma Bwana Jamleck Kamau, na siendee kumya ũkũlyo kwa silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũĩkĩĩthya kana ũkunĩkĩli mwĩanĩu nĩwavikĩĩa kũtwaĩw'a kumana na ĩvithũkĩa yĩla ĩnavikĩie kũtwaĩw'a kĩsionĩ kya Kulbiyo, na vala syĩnyiva ita kenda sya nthĩ ya Kenya inaminie kũtiwa nĩ mathayũ moo na ingĩ kauta syatiwa na maũũmĩsye mai. Kwĩanana na livoti ĩla ĩvikĩie kũnenganwe nĩ mũvea wa DCI nĩ kana kũvikĩa ithe na aka kauta ala mawetwa kwĩthwa mavanie kũtwaĩĩsya mavithũkĩa nthĩnĩ wa nyũmba sya kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mewetwa kwĩthwa mevithĩte kĩsionĩ kya Isilii kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Livoti ĩsu tũkũmbanĩsye ĩvw'ana ta ũũ. Aa kenda matiiwe nĩ mathayũ moo kumana na ĩvithũkĩa yĩla ĩnatwaĩiwe kwĩ Wakatano kĩoko nĩ ikundi ĩkũne mũũngũ ya kĩũmama ya Al-Shabaab, vala aingĩ kauta manatiiwe na maũũmĩsye mai. Kwĩanana na mũneeni wa ita sya KDF, Lieutenant Paul Njuguna, nĩ kana mĩĩ ya ita isu nĩminie kũvikya vaa nthĩ ya Kenya, vala ala manaminie kũtiwa na maũũmĩsye mai maendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Memorial Defence Forces ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. O na ũu vo ĩseso yĩ mwanya ya kũtuumany'a mũuo kwa kũvindĩthya ĩkundi ya kĩ-ũmamai ya Al-Shabaab nĩyawetwa kwĩthĩwa o yĩendee. Right now there is a pacification operation ongoing, which means we are still engaged with the enemy. We have been able to repulse the enemy. The enemy is on the run. And we shall continue pursuing them, and then we shall give an update. Like I said, we have repulsed the enemy. That means we were ready. We have been ready. We are always ready. We have repulsed the enemy. The enemy is on the run. Kwĩanana na Njuguna nĩ kana maũvoo mbeange ĩũlũ wa ĩseso yĩĩ nĩmekwĩthĩwa mainenganwe. Kwĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, mũvea wa ũsesei wa KDF nũnatũmie livoti kana nũminie kwasya maovisaa kenda ĩtina wa kũvithũkĩwa kambinĩ yoo, vala ĩsesonĩ yĩu imamai kauta sya Al-Shabaab syĩwetwa kwĩthĩwa inaminie kũawa. Kũvikĩa yu ndongoi kauta kuma kĩsionĩ kya Murang'a no syendee kwendekethya nĩ kana silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyatwaĩĩsya ũkunĩkĩli mwĩanĩu kumana na ĩvithũkĩa yĩu. Sisi kama Wakenya lazima tuunge mkono jeshi yetu, kwa sababu hao ni wahalifu ambao wanataka kuja, wanaitwa Al-Shabaab, kuja kuua watu wetu. Mimi nataka kurudishia shukurani serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye ndiye amri jeshi mkuu wa jeshi zetu, kwa sababu hawa watu walipigwa wote wakaenda. O na ũu vo ovisi wa ũkunĩkĩli wa Director of Criminal Investigations nũnenganie livoti ĩla yĩkũweta kana ĩkundi ya kĩ-ũmamai ya Al-Shabaab kuma nthĩ mũtũi ya Somalia nĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya ĩvithũkĩa nthĩnĩ wa nyũmba sya kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na valũa ũũ nĩ kana imwe katĩ wa imamai ila ivanĩĩwe kũtwaĩĩsya ĩvithũkĩa yĩĩ nĩ aka ala mawĩkalo moo me kĩsionĩ kya Isilii kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kyeninĩ kya maũvoo ndĩ ripoti ya masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa ũendee ũkwata kyeni katambanga kĩũnyaĩĩkĩa na ũkũmulĩkĩla ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmbanĩ ya ũtangaasĩa ya Kyeni nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi masaa me saa 7 ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, vala tũnengelelasya maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka na ũw'o tondũ ũilyĩ. Na mũthya nĩ kana namba nene ya Kenya nĩwetie kwĩthĩwa ĩteũkwata mbau mũkomo wa matakĩtalĩ na ũla ĩthĩĩtwe ĩkinyĩte na kũkũsĩwa nthĩnĩ wa masivitalĩ me kĩvathũkanganyo ma silikalĩ vaa nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na livoti ĩ mwanya ĩla ĩvikĩie kũnenganwe nĩ mũvea wa ũkunĩkĩli wa Ipsos Synovate. Kwĩanana na livoti ĩsu nĩ kana kĩlungu kya 33 kya Akenya kĩwetwa kwĩthĩwa kĩikwata mbau mũkomo vala kĩkwenda nĩ kana matakĩtalĩ mavikĩie kũnewa ũw'o, vala nakyo kĩlungu kya 65 ĩũlũ wa ĩana kĩwetwa kwĩthĩwa kĩteũkwata mbau mũkomo ũsu. No ĩtina wa mĩthenya 56 ya mũkomo wa matakĩtalĩ, vala ene nthĩ ma nthĩ ĩno ya Kenya mekwendekethya mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ ũvikĩe na kũthela na matakĩtalĩ kũsyokethya mawĩanĩ moo. Ũkunĩkĩli nũtwaĩĩsw'e nĩ mũvea wa Ipsos kuma matukũ 9 kũvika matukũ 26 ma mwei ũũ mayonany'a kana na 95 ĩũlũ wa ĩana nĩmesĩ ũvoo kũkonya mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ, maiweta kana silikalĩ ta mavikĩte na kwĩw'ana na matakĩtalĩ kwĩ mwaka wa 2013 ta meũvikĩe kwongela matakĩtalĩ mautĩĩo moo ma mĩsaala. Kĩlungu kya andũ 33 ĩũlũ wa ĩana nĩmakwatĩte mbau mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ, na kĩlungu kĩngĩ kya andũ 65 ĩũlũ wa ĩana nĩmethĩĩtwe maileana na mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ, vala kĩlungu kĩngĩ kya andũ 2 ĩũlũ wa ĩana mainaakonywa nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũũ. Isio ila ivikĩte na kũkũnĩka mũno nthĩnĩ wa mũkomo ũũ wa matakĩtalĩ nĩ ngalĩkonĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, kana Western, vala nĩ kĩlungu kya 72 ĩũlũ wa ĩana. Ngalĩkonĩ ya ĩũlũ ya nthĩ ĩno ya Kenya, nĩ andũ 39 ĩũlũ wa ĩana mavikĩte namo kũkũnĩka. Mawoni nĩmavikĩte na kumw'a nĩ ene nthĩ mayendekethya mũvea ũũ wa ũiiti kwĩthĩwa wĩ ungu wa silikalĩ nene, vala kĩlungu kya 58 ĩũlũ wa ĩana mekwendekethya mũvea ũũ wa ũiiti wĩthĩwe wĩ ungu wa silikalĩ nene. Kĩlungu kĩngĩ kya 32 ĩũlũ wa ĩana nĩmekwendekethya mũvea wa ũiiti wĩthĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana nĩmendekethetye mũvea ũũ wa ũiiti wĩthĩwe wĩ ngalĩkonĩ syelĩ, ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya kaunti vamwe na silikalĩ nene. Matakĩtalĩ nĩmekwĩthĩwa mayendeka mbee wa koti wa kelĩ ũkĩte, vala maleana kũvika kotinĩ, meũvikĩe na kwosewa matambya meu ma mĩao, ta kũvingĩwa mwei ũmwe kolokolonĩ nũndũ wa kũleana na ũtwi wa koti. Na nĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni Katambanga, twĩthĩawa tũkũmbanĩsye maũndũ kauta vala kwa oyu. Ngona mũthaũki namba 2 Patrick wa Mũthĩni amina kũtwoneleela nĩ kana atũnengeleelye amwe katĩ wa mavũa ala makuie ũito nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkanganyo. Ĩ, Jimmy. Ĩ, mũthaũki namba 2 Patrick wa Mũthĩni. Ti Kyeni kĩwanza. Ĩ, ti karibu sana. Nĩ kana ũendee na kũtũkunĩkĩla na kũtũthũimĩa amwe katĩ wa mavũa ala mewetwe kwĩthĩwa maendee na kũkua ũito nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkanganyo, tũikunĩkĩla vaa nthĩ ya Kenya na tũikĩlanĩlya mĩvaka nĩ kana tũtambe nginya nthĩ sya nza. Ĩĩ. Maũvoo maivo maingĩ, ĩĩ, tũyambĩĩa Nesemba, ndaĩthĩwa yamina kwĩkĩka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mbĩtĩkĩle tũlika ĩmwe nthĩnĩ wa Kyeni kĩwanzanĩ, vala tũkwambĩĩa na ĩthaũ ya ũsemba ya marathon, nĩ kana Alfred Mbakach na Vivian Kiplangat nĩmethĩiwe mamina ũsinda ĩsemba ya marathon ya North Rift, na yĩla yĩthĩiwe kaũndinĩ ĩsu ya Rift Valley. Na ĩndĩ nĩmethĩĩtwe masindĩte no syumwa ilĩ nthelu vala manethĩiwe maisinda o ĩsemba yĩngĩ yĩna yĩla ya Elgeyo Marakwet. Na ĩndĩ ũvoo ngũmbanĩsye ũilyĩ ta ũũ kuma kaũndinĩ ĩsu ya Rift Valley. Alfred Mbakach, na ũla ũnasindie ĩsemba ya kyumwa kĩthelu ya Elgeyo Marakwet County, nũendeeie na ũsindi wake na kũendeea kũseũvya mwanya wa kũlika nthĩnĩ wa ĩsemba ĩnene ya nthĩ ya Kenya, ĩtina wa ũsinda kwa ndatĩka 31 na sekondi 12 nĩ nthĩnĩ wa ĩsemba ya mwalĩka wa ĩũlũ. Nitaenda kukazana ku make sure niko team ya Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeendanga national most of the time, but sikukuwa ku make team ya kwenda nje, but this round niko na hope nitaenda ku make team. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlio kya aka, Vivian Kiplangat amonia kĩtoo okiti make, vala ũwetie ta ũkwĩyũmbanĩsya ĩsemba ya cross country ya nthĩ syonthe, na ĩla ĩkembwa mũsyĩnĩ wa Uganda mwai wa katatũ. Vivian nũsindie ĩsemba yĩĩ ĩtina wa ndakĩka 36 na sekondi 2. Beatrice Ruto nake oosa ta wĩ namba 2. Nataka nikikasane, niende national, niende nikasane national, niende Kampala. Bernard Kimetei oosa ta we namba 2 nthĩnĩ wa marathon ĩno ya North Rift ĩtina wa ĩsemba ya ndatĩka 31 na sekondi 21, mbee wa namba 3 wa ĩsemba yĩĩ Joram Lumbasi. Ĩtiana na marathon isu tũkũtembea wa kũla vala timu wa ila syĩthĩiwe kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ timu wa Egypt nĩwĩthĩiwe wamina ũkomana na timu wa Morocco, vala ũvungie mbao 1 kwa vathei. Naw'o timu wa Ghana wamina kwĩtha watila ndoto ya imwana syake Yoweri Kaguta Museveni sya Uganda, ĩtina wa ũvunga mbao 2 kwa 1. Na ĩndĩ ũvoo ũilyĩ ta ũũ kuma iwanzanĩ ya sports. Mũkwayu wa venoti wake mũthaũki Sadio Mane nũvatie timu wa Senegal kũlika nthĩnĩ wa semifinals sya kĩkombe kya AFCON. Senegal nĩmanonanisye ĩthaũ ĩseo kwĩ timu wa Indomitable Lions ya kuma Cameroon. Ĩndĩ ĩtina wa ndatĩka 90 sya ũthaũki, ĩthaũ yathela vathei kwa vathei na yalasimĩka kũthi nthĩnĩ wa venotis. Timu ũũ wa Cameroon nĩwĩsie kũsinda ĩthaũ yĩu kwĩsĩla mĩkwayu ĩno ya venote na kũkwata tikiti wa kũlika nthĩnĩ wa semifinals. No nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩngĩ vala timu wa Burkina Faso ũnavungie timu wa Tunisia mbao 2 kwa vathei na kũkwata tikiti wa ũlika nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ ya semifinals. Nakyo kĩwĩoo kya kwamũkĩa ũmũnthĩ timu wa Congo wakimwa nĩ The Elephants kuma Ghana mbao 2 kwa vathei na kũtilwa ndoto ya timu wa Yoweri Kaguta Museveni kũlika nthĩnĩ wa semifinals sya kĩkombe kĩĩ. Timu wa The Pharaohs za Egypt walika nthĩnĩ wa semifinals ĩtina wa ũkima timu wa Morocco mbao 1 kwa vathei, mbao ila ĩvungiwe nĩ Mohamed Karaba kwĩ ndakĩkanĩ ya 88. Yu timu ii Burkina Faso, Ghana, Egypt na Cameroon nĩsyo syĩthwa ikomana nthĩnĩ wa semifinals sya kĩkombe kĩĩ. Twĩlika ĩlembetanĩ ya Ũngelesa nĩ kana timu wa Man United nĩwĩthĩiwe wamina kwĩka nesa na kwĩthwa wĩmina ũkima timu wa Wigan Athletic mbao 4 kwa 0. Na ĩndĩ timu wa Fulham wamina kũkomana na timu wa Hull City no kĩkombenĩ kyu kya FA, vala timu ũsu ũminie kwĩthwa wĩkima timu wa Hull City mbao 4 kwa 1. Twĩlika kĩkombenĩ kya Italia Serie A, timu wa Torino wamina kwĩthwa ũyemanwa mbao 1 kwa 1 na timu wa Atalanta. Timu naw'o wa Barcelona nĩ nthĩnĩ wa Spain La Liga wamina kwĩthwa naw'o ũyemanwa na timu wa Real Betis nĩ mbao 1 kwa 1. Na ĩndĩ ũvoo ũtũmbanĩiwe nĩ mwandĩki witũ Erastus Kĩthũku. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkombe kya FA Cup ĩlembetanĩ ya Ũlaya kĩwĩonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala timu kĩvathũkanganyo ilikile kĩwanzanĩ na kwonany'a ũtũĩka wa ũthaũki. Timu wa Manchester United kana The Red Devils ũkimie timu wa Wigan Athletics mbao 4 kwa mũlũtũ nthĩnĩ wa kĩwanza kya Old Trafford, vala mbao sya Manchester United ivungwe nĩ athaũki Fellaini, Chris Smalling, Henrikh Mkhitaryan na Bastian Schweinsteiger. O nthĩnĩ wa kĩkombe kĩu kya FA, timu wa Watford ũkimiwe mbao 1 kwa vathei nĩ timu wa Millwall, naw'o timu wa Fulham wakũthĩĩa timu wa Hull City mbao 4 kwa 1, vala timu wa Sutton ũkimie timu wa Leeds United mbao 1 kwa vathei. Kũngĩ nĩ kana nthĩnĩ wa kĩkombe kya Italia Serie A, timu wa Napoli wuma draw 1 kwa 1 na timu wa Palermo, vala nayo AC Milan ĩkũthĩĩwe mbao 2 kwa 1 nĩ timu wa Udinese, nayo Fiorentina na Genoa mauma draw ya kũvungana mbao 3 kwa 3, vala nayo Juventus ĩtitiie timu wa Sassuolo mbao 2 kwa vathei. Twĩkĩla tũthi nthĩnĩ wa kĩkombe kya Spain La Liga, Real Betis yumie draw ya kũvungana mbao 1 kwa 1 na timu wa Barcelona, vala nayo Real Madrid ĩkimie timu wa Real Sociedad mbao 3 kwa vathei. Na mũthya nĩ kana nthĩnĩ wa kĩkombe kya France Ligue 1, timu wa PSG umie mbao 1 kwa 1 na timu wa Monaco, nayo Nice yatitĩa timu wa Guingamp mbao 3 kwa 1. Kyeni kĩwanzanĩ, ninye stopa bek namba 4, Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ tũendee na ũvoo ũsu wa Manchester United kana nĩmakembwa maikomana na timu wa Southampton nĩ nthĩnĩ wa kĩkombe kya Capital One, kĩkombe kĩla kĩembwa matukũ 28 nĩ mwai ũsu wa kelĩ twathi. Na ĩndĩ maũvoo ala tũmina ũkwata oyu nĩ kana kuma kĩwanzanĩ kya Old Trafford nĩkĩ kĩnakwata mwaki, lakini maovisa ma kũkita na mwaki membwa mayũkita na kĩwanza kyu na kwĩmbwa mamina ũvosya mwaki ũsu. Nĩ maũvoo amwe ala tũendee na kũatĩĩa ala twĩmbwa tũkwete mwendonĩ wa saa 1. Jimmy? Ĩĩ, mũthaũki namba 2 Patrick wa Mũthĩni. Ĩĩ. Very smart. Nĩasya mũvea kaĩ thank you. Ũndũ ũkwendeea ĩndĩ ndĩsĩ. Nĩ kĩthyomo kĩva kĩla ĩw'aa kĩikũka nesa? Ndiũtũmĩa Kĩkamba nũndũ ti Akamba. Ĩĩ. Ĩĩ, na vaa tĩ vo tũtavye Mũkamba. Ĩĩ, tũmũnengeleelye maũvoo tondũ maendee na ũkĩtĩka. Ĩĩ. Na ũw'o tondũ ũilyĩ na ĩndĩ twĩkĩlanĩlya ngalĩko ĩno ĩngĩ nayo tũimanya kwendie ata nthĩnĩ wa iwanza sitũ. Iwanzanĩ sitũ ve timu wĩthĩiwe wamina ũsakũwa wĩtwa SportPesa All Stars, vala makocha methĩĩtwe maimina ũvika nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ makembwa maisakũa athaũki. Nũlikana ĩla ĩngĩ twĩ vaa ndiũtavya kana nĩmasakũĩte athaũki 47, lakini nĩmethĩiwe meka mũthũngũlũlo na kũkwata athaũki 18. Ĩĩ, ala membwa maithi ĩkomana mũthenyanĩ wa thanthatũ. Ĩĩ. Na yu methĩiwe mamina ũkwata timu mũseo ũla ũkathi nthĩ ya Ũngeresa kũthaũka. Ndyĩsĩ wĩ na ũneeni wĩva kũlingana na timu ũsu, nũndũ nasisya masyĩtwa ala methĩiwe mamina ũwetwa no masyĩtwa ala makũũ ala twĩthĩĩtwe tũimew'a nthĩnĩ ya kĩkombe kya KPL. Wasisya kana nũkwona methĩwa makwatie inengo nzaũ kana no, wĩona bado ve ũndũ vathĩte mbwa vekiwe? Nĩkwatia wazungũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o mũndũ wĩ Patrick wa Mũthĩni na ũla nĩ mũthaũki namba 2. Ĩĩ. Wĩthĩa kana ijana mbingĩ syĩ na talanta kuma kũya mashinani na kuma nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o va nthĩ yetu ya Kenya. Na kethĩwa athaũki aa maĩ ovo vaa mavikĩie kũsakũa, ethĩwa maĩ ovo vau mbeenĩ, ĩĩ, nĩkwatia wĩthĩwa wĩ ũndũ mwaĩlu. Keka anene aa ma mĩvĩla va nthĩ yetu ya Kenya nĩmekie mũthũngũlũlo, makalika kũya mashinani. Ĩĩ, makosa imwana nini. Makothi makosa imwana nini. Ĩĩ. Nĩkwĩthĩwa imwana nini ũkethĩa syĩna stamina. Ĩĩ. Na bado no syĩkwenda ing'ae. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩkwatia ikanewe ĩvuso yĩĩ ũkethĩa nĩsyaumaalũka na nĩsyathi nĩsyeyonea ũndũ mũvĩla naw'o kũya nthĩ sya nza ũthaũkawa. Ĩĩ. Nĩkwatia timu itũ wa Kenya na mũno mũno amũika maitũ, ĩĩ, kwĩthĩwa mayĩkanga nesa nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkany'o. Ũsu nĩ katĩ, nĩ woni ũmwe waku, na kũlingana ũndũ nĩthĩwa ndineena na mashambiki ma mũvĩla, nĩw'ie maiteta mũno nũndũ wa timu ũsu, ũndũ wĩthĩwa wamina ũsakũa. Nũndũ keka methĩwa mathi sukulu, ta sukulu ii sya high schools, makembwa mayosa imwana kwĩsĩla vu. Twĩmbwa twĩ na timu ũla tũtonya kwasya twĩvika 2018, 2019, 2020, timu wa Harambee Stars nĩũtonya mbũlika nthĩnĩ wa kĩkombe kya World Cup. Mũndũ ũyũ mũthaũki namba 2 Patrick wa Mũthĩni. Ĩĩ. Nthĩ yitũ yĩ talenti mbingĩ mũno vyũ. No kĩ kĩvo Talendi, tũyĩsaa kũthi kũũ young ground. Tũkasisya ala me na talanta nao, tũkamaumĩlya. Nĩ kana tũkamatetheesye kũea inengo ii. Ũkethĩa nĩsyamatethya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ĩvinda ĩkoka. Asu ti mawoni mengĩ, na ti woni waku. Ĩĩ, ta we mũtangaasi, ndyĩsĩ o naku no wĩw'a mũyo ũyona imwana nĩsyendee nesa. Ĩĩ, na ndiona ĩndĩ director witũ etawa Mũli aitwĩa kana ĩvinda yitũ nĩyathela, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩema nĩ kũtũngĩa mũvea mwana onthe ala maaĩlya maũvoo asu moo ũmũnthĩ, me vo ma reporters ũndũ ũmwe na ala methĩwa maiwete mavisa kwa nzĩa ya waĩlu. Tũtakũlwa nĩ Fred Mwoki ũndũ ũmwe na Alice Mwĩkali na Alfred Mwaluko. Kuma kwitũ, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo nthĩnĩ wa ilungu ila tũkũmbanĩsye ũndũ ũmwe na lunch yakwa ĩla lilikana kana syaũngama mwendonĩ wa saa 10, Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũkwĩthĩwa aisokethya na katĩkatĩ wa ingĩ maingĩ, o tondũ methĩwa manavikia na ũkĩtĩka. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Nakwa mambĩtaa mũthaũki namba 2 Patrick, na nĩ wa Mũthĩni. Ũendee na ũsyaĩĩsya Kyeni TV, vaa nĩvo thome.